Nyanggra pamargin pujawali ring Pura Bukit Puncak Sinunggal, Desa Tajun, Kecamatan Kubutambahan, kamargiang upacara macaru, mendem pedagingan miwah upacara balik sumpah agung. Upacara puniki madue tetujon mangda pamargin pujawali mamargi antar labda karya. Piodalan ring Pura Bukit Sinunggal kamargiang satunggal rahina purnamaning kapat. Ring pamargin piodalan, Ida Betara katuran nyeja salami pitung rahina. Rikalaning piodalan, panyiuan pamedek tangkil saking makudang-kudang wewidangan ring Bali. Pura puniki kasungsung 10 desa, nini kadinipun Desa Tajun, Tunjung, Depaha, Tamblang, Sembiran, Pacung, Bangkah, Tangkit, Bulian, miwah Tegal. Ring pura puniki taler nyantosang pamargin pujawali sane kamargiang satunggal selai warsa, antuk pujawali sane kaping untat kamargiang daweg warsa 1992. Kelian Desa Pakraman Tajun Ketut Partiwa maosang, tetujon saking pamargin upacara puniki sajeroning nyuciang sarana upacara sane kaanggen ring pamargin pujawali rahina inuni. Tiosan punika, Pura Bukit Sinunggal taler kabaosang pura besakihnyane ring Buleleng, santukan samian palinggih sane wenten ring besakih taler wenten ring pura punika. Ring pamargin pujawali kala mangkin, pangempon pura taler ngrastitiang kawentenan Gunung Agung mangda mawali sakadi jati mula. Ngeninin upacara puniki, wantah mupuk pedagingan lan ngenteg linggih. Niki maut tatua, niki setiap 26 tahun sekali wajib dilaksanakan upakara mupuk pedagingan lan ngenteg linggih. Nah, kita manut sastra puniki. Jadi persiapan upacaranya dari tanggal 8 September ngantos tanggal 15 Oktober punika masinem. Nggih, mugi-mugi ring sampun mamargi upakarane puniki pamekas Bali, nggih. Bali rahajeng rahayu, pamekas Gunung Tolangkir sane ketah mungkin meletus. Mugi-mugi sampun margi upacarane puniki, dasida ten meletus, gitu. Yadiastun ida meletus, mangda sedikit memakan korban. Pamargin upacara karemba samian pangempon Pura Bukit Pucak Sinunggal. Napi malih punia taler dahat akeh rauh saking makudang-kudang angga. Parindikan punika nyinahang yening krama sayan eling indik mabuatnyane pamargin upacara, napi malih kamargiang satunggal selai warsa pisan. Intinya adalah bagaimana kita sekarang melaksanakan upacara ini untuk keselamatan dan keraharyuan jagat Bali ini, gitu. Sangat antusias karena ini upacara dilakukan setiap 25 tahun sekali. Jadi swadaya masyarakat cukup tinggi di sini. Banyak sekali turunan, daya punia saking masyarakat cukup tinggi nih, gitu, kan. Budaya suci, bawi, banteng, dan sebagainya ini kan cukup banyak nih, gitu. Dari luar desa juga banyak sekali nih, punia nih, gitu. Ring pamuput pamargin upacara, samian krama nglaksanayang pabaktian, nglungsur karahayuan karahajengan ring Ida Betara Betari sane malinggih ring Pura Bukit Pucak Sinunggal. Komang Yuda.